Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Ya. Bien, kunantaj taripakunchis kay comunidad de Motaya, kashanchis kaypi corralcito ukhupi, chantapis kay comunidadpiqa siguillapuni kashanku, no? Uywakuspa ovejitasta, wakinqa llank'arikuspa kashanku, no? Como kay hallp'a patapi tarpurispa kanku, mayqenchus kashan kay saritas, papitas, chantapis trigo. Y bueno, hinamanta a ver, parlarispa kasunchis kay paqarimuypi pichus kashan doña Modesta, paypis igual, no? Siempre churarispa kashan en práctica mayqenchus unayqa unaymantapacha warmisqa yachaj kanku, no? Kay ovejita willmamanta kay ruwayta kay tejidos. Doña Modesta, buen día. Imaynalla kashanki, doña Modesta? Rikushayku kaypi ñapis t'isarispa kashankichis, no? Kay willmitata. Tisarispa. Ya. Ari, noqayku ovejitasta hina rutukuyku, hina chaywan kayku, hina awayku kaymanta natay kamata qhatakunapaj, hina costalta awayku hina apanapaj, papitasta apamunapaj awakuyku chaypaj, hasta hasta unay kunturaman hina hinallatapuni ovejitasta uywajallaykupuni, hasta kunan chayllatapuni noqayku sillashayku tatayku mamaykujta nanta. Waliq. Kunturanta sillashayku chanta chay hina wakitasmantapis lechesta awarikuspa hina cuajatasta ruwarikuyku, chayllawanpuni hasta kunta noqayku kajayku. Chaykajama unayqa trigota, sarata tarpuj kanku, chay mana ni arroz ni fideos ma mikhunachu kaj, kunallaña arroz fideos mikhunchis, chantapis manaña kunan noqaykuqa asiytu llank'akuyku, pero mikhunaykupaj manachu vendinaykupajchu, mikhukunaykupaj llank'akullaykupuni. Chaykajama noqajtaqa chanta astawan pensariymanchá chayllajkajama. Ari, ajina kashan waliq, pero doña Modesta, ¿eh? Ari, Doña Modesta waliq, porque kaykunasqa kashan imaynatachus unaymantapacha kawsayninchis karqa, ¿eh? Porque Chay kay kawsayninchis tejido, karqa. Kay imaynatachus kay ovejitastapis qhawarikunchis, michirimunchis campo patapi, chantapis kay ovejitaqa sumaj kashan servicio, no? Porque aychitantaqa mikhurikunchis. Kay willmitantaqa p'achitata ruwarikunchis, y chaymanta akitanpis sirvillantaq, abono. Papa churanaykupaj naqa akitanqa sirven, chaypaj askunanpis pa kay wanusqa manaña ancha unay unayqa ashkhita ovejasta uywaj kanku tukuy, kunanqa manaña ancha uywankuchu, chayrejtaqa wanupis ari wicharisqita, as pisin kunan recién wanituspis munanku tukuy hina papitas churakunankupaj. Chanta noqapis manaña wintiniñachu, noqallapajña akakunku chayta wintikuni, pero ari hinata kashayku imanasqakutaj chaymanta papita sara puqun, papitapis sarapis chay chiqanpaj astawan hatuchitajta puqun. Ajina, kay kayqa kashan astawan natural kay abonitoqa, porque chay hukkunaqa hallp'ata friegan nispa ninku, chay químico. Abonota ari phian ninku, chanti kunanqa ari kayllawan noqa churachini, mana yachanichu hina abonota rantiytapas, awasña abonota uchkha churariykupunita. Chay pero mana kay nawan astawan asun mana ni hayachu nimachu ma puqun, astawan allin puqun papitaspis kayllawan. Ari. Chayrejtaj hina atinaykukama hina uywakushallaykuraj. Waliq, waliq kashan doña Modesta, noqaqa pachikuyki kanta igual imaynatachus, no? Kay kawsayninchistaqa siempre ñawpajman apallanapuni tiyan, porque kunanqa astawan complicado kashan kay kawsayninchisqa, porque tukuyma caro, chantapis dañukun kay fideopis kay arrozpis, ancha mikhujtinchisqa dañukun. Dañukun. Makay. Noqayqa pisita rantin chaytaqa hina trigota kutichikamuni, chaymanta t'anta ruwani, papatapis noqayku churakuyku, saratapis chayllata mana rantikunichu noqa chaykunastaqa. Solamente wawaspis mana ancha munankuchu mikhuyta, hina arrozllata munanku, chaypaq rantikuykupuni, chaypiwan kaypiwan compañachiytaqa unitayta arrozpis aguanta. Ariya, ariya. Papitapis unitay aguantawayku, mana rantikunichu ñuqaqa ni papa ni trigo mana ancha rantiykuchu. Ariya, chay pero kaynaqa astawan kusa kashan. Ninkutaq, Ari, ari, porque kay fideoqa chaytapuni wawas daño. mikhunanku tiyan nispa colegiopipis niwayku, wawasmanpis chaytapuni mikhuchinaychis tiyan, mana kay uqqa químicowan runasqa mana kay naturalchu ninkutaq, hinapunitaq kama. Mana chayllata niwaykuqa. Ya, chantapis kay ovejitata rikurishanchis kunan ruturishankichis, y ima ñapis tukuchaspa kashankichis, ima tiempopi rutukun uj Rutukun ovejaqa kay agostopi rutukun, agostopi, agosto hina qhipa ruwaykuna kay tiempo rutuyku, hina kunitanqa kashan chayta rutuyku, chay kunitanapis ovejitasqa rutusqasmantaña wiñakushanña warmitasninku. Chay agostopaq wiñanqa chayta rutusaqku agostopi cosechayku. Ya, kay willmitanta chanta nankichay, t'aqsakunraqchu? Willmitanta ari t'aqsasaq primero, t'aqsay tukuspaqa phuskasaq, phuskapi, phuskasaq, chay phuskaspataq k'antisaq, watachisaq, tinisaq, bulbo rantimusaq, chaywan tinisaq, chantapis recién tijisaq. Ya. Chay tijispaqa qhatakunapaq. Hina mana colchallaqa kay chiristanqa mana hinanchu, kay oveja wirmitapuni. Ari, ma hark'anchu chirita ninku, kay kamitapuni, kay lanitawanqa hark'an chirita. Chaywan nayku, chaywan patanta qhatakuyku. Ari, chantapis paritapaqpis, por ejemplo, kay lliqllaskunaqa kay kay willmitawanqa ma parata pasachinchu nispa ninku, Ari, mana, ñuqaqa ma yachanichu hina olista rantikuytaqa, hina lliqllallatapuni apaykuni, uwijamanpis apani iskaywan rirpani, chaywan tranquilo pasarmampillani, mana pasachinchu kay kay nata hinaqa ma pasarpachinchu, chaywan iskay lliqllawan pasarpallani. Ari, chayrayku hina awakuni lliqllataqa, chay lliqllawan chaywan pasarpamuni uwijataqa, sapa watapis chayllawan ñuqaqa pasani, mana ancha olitaqa rantinichu. Ari, ari, igual, pero kay naqa kay animalitosqa sirvishanpuni. Ari, chaypaq sirven. Ari, ya, gracias, gracias, doña Modesta. Entonces, chay kasharqa radio chaskipaq.